Kontan juga ada gini kan, ada kebesaran sama Bayu Sakti. Kontan. Ini ada tadi kebesaran nih, kontan. Dia tuh udah cukup. Tapi ini terus gitu. Om Swastiastu. Sadurung lantur, gegayan titiang nyinahang mangkin wastan titiang. Kadek Satya Kelima Tingkat saking kelas 12 MIPA. Ping ajeng rarapan pangastungkaran titiang iwau, ngiring iraga sareng sami ngluhurang puji pangastuti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa sane mraka sarining buta muah sarining aksara. Riantukan asung kerta wara nugrahan prasida iraga sareng sami ngamangguhang karahajengan labda karya sidanta. Rumasa gargita manah titiang, duaning polih galah ngenetin lomba karma wacana kadi rahinane mangkin. Yen sarana wiakti sareng magentung manah, yadiastun wantah atepung miber, dumadak taler wenten tiohipun, pamekas ring para yowana, para anom sane tresna sihin titiang. Mungguing darma wacana sane prasida kaatur ring ida dane sane mangkin nenten ja sios wantah dumugi. Ketatwan dane punika. Ida dane para pamiarsa sane banget kusumayang titiang. Minabang titiang, ida dane sareng sami wenten sane nyiptaken ring sajeroning kayun. Napi mawinan titiang ngaturang murda kadi asapunika. Ida dane sinamian, ring aab jagate sane cantik, aab tan kawates puniki. Napi jagat Baline kantun raja. Riantukan gelis pisan panglimbak aji kaweruhan ring aab jagate mangkin. Nenten katimbangan antuk pidabdabing kurdian dane. Majanten taksu wadinulu jagat Baline pacang sayan rered kawibawan. Keduaning ring masa kali sengara kadi mangkin, wantah genah miwah arta brana sane pinih kawibawan. Kemawinan akéh para krama sané ngrereh pelarapan ngatu dana tani nénten madasar kebuahan. Yéning nguratiang ring siaran radio miwah télévisi, taler ring surat kabar, wénten ngrampok, mamaling, mamarikosa, miwah gatra kasus suap lan korupsi sané kabaos money politik. Kekabaos dana dunia. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Ring Kamus Bali Saja, angkepan guna dana dunia mateges aturan madasar manusia. Anut Kamus Bali Kawi, mateges awéwéh madasar kayunan bareh. Duaning asapunika, dana dunia mateges aturan sané suci, pelarapan daging manah laksanana. Dumalintaken aturan sané sapunapi kabaos niki. Indike puniki munggah ring Pustaka Suci Bhagavad Gita adhyaya 12, sloka kaping 15, kadi asapuniki. Datavyam iti yadanam, yat nupacarinam, esa kalesa padresa, tadanam satvikam smrtam. Ida dané sareng sami para pamiarsa sané kusumayang titiang. Mungguing suksmanipun ingaturang titiang kadi asapunika. Aturan sané madasar pikayunan darma lascarya, tapi kapisanan olesan sané pantes mriki, punika aturan sané suci kabaos satwika dharma. Aturan sané sarat taler mawinan sakit ati sang sané mriki, kabaos rajasika nénten wonten katingkul ring sang sané nénten patut mriki kabaos tamasika dana. Rajasika miwah tamasika dana kabaos akrama, punika patut iraga titi. Inggih, Ida dané sareng sami sané wangiang titiang. Sajeroning kauripan maparajami, sajaga jinah sané ketah dana punyangan. Taler wénten punya sané tiosan, sané mungguh ring pustaka slokan karana kadi asapunika. Yan hanawang amaweh pun kanista dana. Amaweh mas manik muli-muli madiang dana. Amaweh paus kanyakatan utang dana. Nang purusa mayuda matur diri, adi utang dana. Suksmanipun inatang titiang kadi asapunika. Anake sampun nia ajeng-ajengan, kabaos nia sane ayu. Paica arta brana, kabaos nia sane sedek utawi madya. Pepaica anak istri ring anak lanang, kabaos nia utama. Paica aji kaweruhan utawi ilmu pengetahuan, kabaos nia utama, raris anake sane beto juru ring payudan, kabaos nia adi utama. Nanging patut kocap kaliyan. Yadiastun iraga madana punia adi utama, yening kantun rajasika miwah tamasika dana, bobotipun lelungan. Mawinan yen guna punia guru. Inggih, Ida dane sareng sami sane wangiang titiang. Indik amunapi bot puniane sane patut, mungguh ring pustaka slokan karana kadi asapunika. Apah ida paguna kaya druene, apah pidan anggen bebekel. Apah pidan anggen sami limbakang suwegina, miwah apah pidan anggen medan. Manipun inaturan puniki wantah asapunika. Madana punia manut pajohan sane kapolihang malarapan manut puniki. Tetepah dados tetepi, inggih punika. Apah pidan anggen nagungin maseneng-seneng ring sajeroning peti. Apah pidan anggen dadi ati, pagelar ucapan sekayu, miwah apah pidan anggen medan. Nenten pasti ngelangan tinut ring kecaping sloka 42 sane mungguh ring pustaka Manusmrti kadi asapunika. Yakincita pidataya, yajite nasiyaya, upasyate hitatata, yatara yati sarwa. Suksmanipun, yadiastun akidik padana punia, yening kapaica ring sang sane banget mriki, pacang ageng gunanipun anggen lepus salirin dosa. Inggih, Ida dane sareng sami sane kusumayang titiang. Yening cutetang titiang makapupulaning atur titiang iwau inggih puniki. Sane kapertama, yening iraga madana punia sane becik, patut dasarin antuk dharma lestari. Sane kaping kalih, mangda nenten nirga punia druene, durus mapunia ring sang sane banget mriki. Sane kaping tiga, sapasira sane madue arta brana, durus dana punia anggen ngucapang santi daya. Ida dane sareng sami sane kusumayang titiang. Wantah asapunika kanggo wecana sane prasida kaatur ring Ida dane sareng sami. Kadang kala wenten